Аџьазтә фестиваль ҳтәылаҿы имҩаԥыргоижьҭеи ԥшьышықәсоуп. Иара уажәшьҭа ишҭрадициахазгьы, аквинтет Либерти азы ари раԥхьатәи қәгылароуп аԥсуа хәаԥшҩы иҿаԥхьа. Приднестровиа инхо ажәларқәа ркультура аӡыргара ауп хықәкы хадас иамоу ари агәыԥ арепертуаргьы. Амузыкатә инструментқәа ракәзар, ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны ахәаԥшыҩцәа ирыдгалан банџьо захьӡу арҳәага бжьы хаа. Афестиваль актәи амш хацыркуа Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩы Есма Џьениаԥҳа иазгәалҭеит, Аԥсны абас еиԥш иҟоу афестивальқәа лассы-лассы рымҩаԥгара аҵак ду шамоу, аиҭанеиааиреи аимадарақәеи рыбжьаҵарадагьы ахәаԥшцәа ргәалаҟазаара ашьҭыхразы. Коллектив «Либерти» объездил множество фестивалей и конкурсов духовой, джазовой, эстрадной музыки в России, в Украине, в Молдове, в Беларуси, в Польше и даже съездил в далёкую Кубу. И вот сейчас обратил свой взор, в общем, можно сказать, в родственную Абхазию. И мы рады, что они принимают участие в нашем фестивале и открывают даже его. Аквинтет «Либерти» асахьаркыратә напхгаҩы Дмитри Шеремет зныкымкәа ҳтәыла даҭаахьан, аха сынтәа гәахәарыла аԥхьара идкыланы афестиваль «Сухум Аква Джаз 2019» ихы алаирхәеит. Государственный коллектив «Либерти» Приднестровской Молдавской Республики получил громадное, артисты коллектива получили громадное удовольствие от выступления на сцене Абхазской государственной филармонии в рамках фестиваля «Сухум Аква Джаз 2019». И, конечно, это всё благодаря абхазскому зрителю, благодаря тем эмоциям, тем чувствам и той теплоте, которую мы испытали, находясь на сцене. Иҭабуп даараӡа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы афестиваль еиднакылеит ирацәаҩны аџьаз абзиабаҩцәа. Игәоумҭартә залшомызт ахәаԥшцәа ари ажанр аинтерес шрызцәырнагаз, артистцәагьы гәахәарыла ишырԥылаз. Аконцерт иахәаԥшуаз рыбжьара иҟан раԥхьаӡа акәны ари афестиваль иаҭаазгьы. Исҳәар сҭахуп, абас еиԥш иҟоу афестивальқәа ҳреспубликаҿы ианымҩаԥысуа, ҳарҭ ауааԥсыра иаҳҭозароуп адгылара. Иҟалап, аџьаз фестиваль ҳара ҳзыҳәан иҿыцзар, избан акәзар, ҳара иаҳараӡак бзиа иаҳбо аестрада, нас аклассика, ари даҽа жанрхкуп, аха акырӡа агәышьҭыхра, алахҿыхра унаҭоит. Афестиваль «Сухум Аква Джаз 2019» мҩаԥысуеит ҩымш. Иара аҳәаақәа ирҭагӡаны ԥхынгәы 5 рзы имҩаԥгахо аконцерт аҿы иқәгылоит аџьазмен Алексеи Самарин, апроект «Голос» алахәыла Валериа Гехнер, иара убас аԥсуа музыкант Денис Хагба. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.